zire mwene nyine uturuge omuruhuzyo oruhuzyo rugambira abana nguwemera umekabura eriko mwana banze yafune kipapura abanze yaba qualified omurimo twaze kugira ngo omurimo kabura konko mwana wawe tarabure murimo adini na kipapura mbwenu turugo mu ruhuzyo tushomesa abana abo kuba education nicyo kirabo cyonka icyo baba kubasa kuhereza umwana wawe noko utamuhire kibanja utamuhire ente nyingi utamuhire mbuzi ngo muhereza education abo ko yo permanent kandi we biryo Misho Evans or director w'ishomereri yashaba bashomesa kufayo kandi bakatamu amana mengi kureba ngo bashomesa abana bihanga omwana egaboye ne karamu wabo mwana wawe atashomere nabatine cyayino mbene nabayine cyayine ko nkacha kitari kirungi akacuma ko kureba mbaketa kimbirisa nyewe nyenda kushobora ngo ente zanje ziryo mu mutwe embuzi zanje ziryo mu mutwe ekibanja cyanje kiryo mu mutwe nyenda kwikaraginga no kutamamana bashomesa nabeshengereze binte bindi yo nindwanira mutantera hansi nyenda mukwatanise ko kumurye kitori cumwe abashomesa ba brainstorm amana gumutiremu mugume mukwatanise mutema amana mushomesa abana bakwate bagira ubwenge bagira mice kubararga baza nomuka abazire ba witnessing bamanye bakirebere konka ntwenda ngo orihire taruhuka abashomesa nimbeshengereza nimbakubiriza mwaba mutakozerecho mba mwantera hasi Chairman w'abana abashomerere ahishomerere ndiyo rumwe yaterera umuranga ba OBs hamwe n'aba OGs bishomereri kureba ngo bagarara ebigere nyuma bayombeka ishomero ryabo kabayegira aha tweyine twatungire twatamu amani mengi kureba ngo nana abana abakwega aha myaka ejeje entoho nabo barga bagunjuka baba abantu barungi nyensi ababa nkayitwe na no kutikira no kureba ngo twagira ubuyambi butato mwishomero ryetu twakwataraho abeji hamwe n'abegesa ayitukubasa kureba ngo ibyo bwegese yayongera Misho kandi bo bamwe mbeji bayereko kusima ahabwenchi konkezi abo kubaneza batamu omuhimbo go kushoma. One crucial lesson from that meeting, and that meeting is that parents ought to train their children. Parents ought to counsel their children in good behavior and in religion, so that their children can develop up as very good citizens of the country. What I want to say about this day is parents who have managed to come, they should take control of their